guapi. Me toca acordar todos los lunes de allí. Porque tengo 3 días por mí con Luna, 3 días después. Porque tengo 6 días para cortar. Entonces, putre, si voy a cortar ahora Luna no te llega, entonces es burro. No come, un bestia preto que es grande, más o menos. Esto come con aquí, está viri viri, mamá. Voy a pausar para ligar el bas, tamarén. Pero no tengo un bubble, voy a tener un parascure. Pero es un día, guapi, todo es fino. Está como, está como. Entonces ahora voy a sacar un tanto de que te sale. Entonces voy a tener un fino, voy a tener un dick. ¿Ya? Come, es fino también. Questa bolla di cuero lì così è cuero da grandi e può usare per un marino ma è dolce questa bolla di cuero lì così e c'è due cime qua che dai cuero neanche da casa cade un po' e cuero neanche da casa ogni che da leo è cuero che da casa cade ogni che da leo. Es cuero no te está buscando. Da cuero, cuero y bestia. Oye, que da leo. Más guaso fecha, prometo mate. Oye, que da leo. ¿Oye, mira? La quinta canecería. Oye, que da leo. Da cuero pa' mi aya toca. Oye, que da leo. Esta hora para el cuero va a ir run. Tu camina, tu saca tu cloy. Acho que ele ia com a vida, vai, vamos responder. Saca com o fluido, põe mais pro chão, ele é possível ter aqui. A noite, agora só no bar. Se não é, tá bar, também tá bar. Terá que morrer aqui, agora não tá. Põe no bom pro chão, ele é possível tocar mesmo com. Tim, tim, tim. Secreto, não é de grande. Não é de sábado. É pra Kiko, é de com, pero. Día me daré aquí, Marina. ¿Qué hora puta? Parín que me daré aquí, a vos, porque ya sabes la parte de mi día aquí. Voy a mirar aquí belgo de mi libro. También de mi aquí belgo, voy a mirar cuenta todo. Voy a poner el clavo. Poner el clavo de ahí. Yeah. Contrário de DJ, bota maiore. Pra vou apanhar um pouco por cocore, né? Tipo, em que tá aí aí, subi lá. Um a mês. Olha só, né, verô? Aquele lado de um belo, vou ter que ter uma ducha. Agora me falta net 4 clavos mais, sí. Não é suficiente. Sí. Dizendo um pouco tão travo, com tanto clavo, né? Que é daí eu clavo, querendo que você cita. Correto. Sim. Quer ver o máximo de clavo com rabo depois? Ah, me dá para 4, e 12, e poderia 8 clavos, é suficiente. Mas já tem um tambor, tambor, lenta, dinheiro clavo, em vez de pele, vamos.